Alhamdulillah, ghi' bhuru saos dilaksanakan akad nikah. Nikah nerrossaghi khotbah sè adâ'. Malè ta' sèng lanjut. Alhamdulillah, akad nikah sè ghi' bhuru ènto' èparèngè lancar sareng Allah. Dhâddhi satu kali langsung pon samporna, insyaallah. Moghâ-moghâ lancarra akad nikah ghi' bhuru ka'ènto dhâddhiyâ tandhâ lancarra saterrossa kedua mempelai ka'ènto. Bân sakalè lagi ngèrèng du'aaghi, moghâ-moghâ akad nikah sè ghu' èlaksana'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhiyâghi akad sè ngollè ridho, perlindungan, pertolongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa dhâddhi kasampornaan odi' dâlem rangka ngabdi ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bân berjuang di tengah-tengah masyarakat li i'la'i kalimatillah. Parèngna barokah èlmona, omorra, rajhekkèna, kalowarga, pottra bân katoronna. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Para rabu, para hadirin sekalian, sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kaulâ namong tor-mator ka kamantan, ngghi. Kaulâ yakin mon kamantan nèka, insyaallah ta' pengalaman, ngghi. Dhâddhi kaulâ hanya ingin berbagi pengalaman. Para rabu, langkong-langkong kamantan sè kedua. Ternyata akad nikah ka'ènto dalam ajaran Islam begitu ghâmpang, sederhana, bân ta' abit. Insyaallah manabi inti akad, molaè dâri ankahtuka sampè' qabiltu, palèng abit samennit. Sè abit panèka sambutan, anu, keluarga, kan. Khotbana. Tapè mon inti akadda ka'ènto samennit. Dhâddhi ompamana èpacokop ka inti akad, ampon sah, sèttong. Sè pentèng kor ghenna' bâdâ saksè duwâ', bâli atau yang mewakili, mantan lakè', mantan binè', bâdâ akad, ka'ènto ampon sah. Cuma akad yang nampaknya mudah, sederhana, bân ringkas, ka'ènto mengandung perubahan besar. Nèka parlo disadari sareng kamantan. Perubahan besar, pertama, perubahan dari segi hukum. Manabi ghi' bellum qabiltu, sanajjân pon abhâkalan, nèka tidak bisa bergaul bebas. Èngghi mon ghun kennal ta' ponapa. Nèka. Tapè mon lebbi dâri kennal, ya. Sampè' duwâ'ân toju' neng kamar, mon tadâ' bhârengnga ta' kèngèng. Tapè samangkèn marè qabiltu. Dhâddhi, mon ri'-bâri'na ka'ènto dilarang atau haram bergaul bebas. Tapè samangkèn ka'ènto ampon kèngèng halal, malah bâdâ ghânjhârânna. Dimolaè dâri akadda, termasuk ghâjâ'ân, sarèna. Nèka ghânjhârân malolo. Nèka istimewana ajaran Islam. Dhâddhi ghânjhârân ajaran Islam ka'ènto bânnè namong solat, pasa, zakat, bân hajji. Tèka orèng akabin ka'ènto kor teppa'. Tojjhuwânna bân carana teppa' sesuai sareng syarè'at. Ka'ènto bâdâ ghânjhârân. Jadi, perubahan yang terbesar dari yang asalnya haram menjadi halal. Mèlana akad nikah itu harus dilaksanakan dengan teliti dan hati-hati. Dhâbuwâghi, "Yuhtaju fin nikah ila mazidi tathabbutin wa ihtiyatin." Artèna, laksana'an akad nikah itu jhâ' bân-sarombân, soalla manabi pas ta' sah, lanjhâng urusanna. Akibatnya panjang. Akadda ta' sah, kompolla ta' sah, mon ngaghi pottra jhughân ta' sah, pottra ta' sah, kan. Ompamana pottrana binè' ta' bisa abâli'in, kodhu wali hakim. Lanjhâng. Dhimèn ka'ènto bâdâ kejadian neng daerah Sidoarjo. Ka'ènto bâdâ sèttong orèng akabin, ampon akabin. Ollè saponapa taon ngaogi pottra. Ternyata bit-abiddhân ka'ènto bâdâ orèng sè aparèng onèng, jâ' sè lakè' ka'ènto dhimèn ghi' kènè' nyoso ka èbhuna sè binè'. Ternyata ka'ènto saudara kandung. Saudara susuan. Saudara susuan ka'ènto termasuk mahram, Pak. Samè sareng saudara kandung, ta' ollè kabin. Dhâddhi sanajjân pon ta' apèsa, ka'ènto ampon bhâtal akadda. Akadda bhâtal. Pon ngaogi pottra, pon dâ' remma polè. Kèng ta' dhusa karna ta' sengaja. Ghun nèser panèka. Dhâddhi, akhirnya sareng mattowana ka'ènto, sè lakè' ka'ènto, karna cè' nèser mattowana èsto. Mangkat ka Mekkah, Pak Haji. Dihibur. Dhâjâ bân-sarombân. Dhâddhi, ka'ènto pertama. Sè nomor dua, perubahan besar jhughân tanggung jawab. Nèka mon sebelum qabiltu, kamantan ka'ènto, terutama kamantan lakè', tanggung jawab bâ' sabâ'. Artinya ghun ngèbâ abâ' dhibi'. Tapè samangkèn panèka ampon ngèbâ rèng kaduwâ. Salaèn abâ' dhibi' jhughân rajhi. Mon ngaogi pottra jhughân tanggung jawab pottra. Mala manabi orèng ka'ènto ampon anikah, sanajjân omorra ghi' ta' dâpa', sabâb samangkèn ka'ènto usia perkawinan èpaongghâ bân pamarènta. Nèka mon binè' 19 taon, mon lakè' 21. Manabi dhimèn 16, 18, samangkèn èpaongghâ korang onèng. Èngghi mongkèn, kèta? 21. 19, 19 manabi. Èngghi. Dhâddhi ka'ènto sajân dibâsa. Coma samangkèn ka'ènto bâ-ngabâtèran, kan. Dhâddhi manabi ra-kèra bhâjângnga. Artinya ghi' ta' dâpa' ka omor ampon masa akad. Nèka dhuli entar ka pengadilan nyarè dispensasi. Ollè, kan. Dhâddhi manabi ompamana ta' dâpa' omor, ampon darurat, ampon ta' nèng pèsa, ka'ènto kèngèng ka pengadilan. Bhunten jhâ' ngobâ KTP, dhâggi' ètemmo palsu, ya, èokom. Bhunten ollè. Nèka parlo mator bhunten kaulâ. Ompamana sè binè' omor 16, sè lakè' omor 18. Tapè ampon darurat, ta' ponapa. Entar ka pengadilan, minta dispensasi kelonggaran kaangghuy akabin. Kèngèng. Jadi, sebab èstona manabi menurut syariat Islam, ka'ènto tidak dibatasi umur. Ya, asalkan bânnè bhâji'. Nèka. Dhimèn, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'ènto arajhi Siti Aisyah. Bâkto ka'ènto omor 7 taon manabi ta'. Coma èkompolèn samponna omor 9 taon. Coma Siti Aisyah ka'ènto orèng Arab. Ta' padâ bân bâ'-abâ'ân. Orèng Arab omor 9 taon ka'ènto rajâ pon. Kan? Dhâddhi ka'ènto tanggung jawab atamba. Mala orèng sè ampon akabin ka'ènto bânnè ghun tanggung jawab keluarga, tapi jhughân punya tanggung jawab kemasyarakatan dan tanggung jawab kenegaraan. Buktèna ponapa? Manabi orèng ka'ènto akabin, sanajjân ca'èpon sakèng la ghi' bâbâ omor. Mon nabi bâdâ onjhângan kadhi panèka, nèka ollè onjhângan dhibi', Pak. Ta' dhâddhi bhâkal. Nah, manabi ghi' ta' akabin, nèka biyasana dhâddhi bhâkal rèng seppona nèka. Nèka pon èangghep seppo mon akabin. Bân manabi bâdâ pamilihan, pamilihan ponapa saos? Ka'ènto biyasana pon ollè mèlè. Ollè nyoblos, nyoblos kertas. Bânnè nyoblos napa nèka? Artinya ponapa? Tanggung jawabnya sudah besar. Mèlana sebelum kita ka'ènto mengantarkan putra-putri kita ka jenjang perkawinan, ka jenjang kedewasaan, nèka sebaiknya èpasamporna dhimèn sangona. Ponapa? Sango ka'ènto bânnè obâng, ghi' obâng bânnè ta' parlo. Coma sango bekal yang paling utama ka'ènto pendidikan bân ilmu. Terutama pendidikan agama. Sabâb manabi sango ka'ènto ghi' korang, nèka selalu aghântong ka rèng seppo. Dhâddhi muta'alliqun bi rèng seppo. Ghi' ma'di. Ponapa? Ngurus pottra. Ngurus abâ'na dhibi' kadhâng ghi' ta' bisa. Dhâddhi mèlana ka'dinto kodhu sango pendidikan bân ilmu ka'dinto pacokop. Ghi' sanajjhân ta' kodhu sarjana. Coma dhâbuna Kè Hasan Abdul Wafi almarhum, nèka mon terro massa' neng bhungkana buntu. Apa napa? Samangkèn bânnya' codhut. Nèko èntarè codhut, ya. Artèna ponapa? Sabâ' dâ' lembaga-lembaga pendidikan sè aman. Ka'dinto pondhuk, madrasah. Sangoè aghâma ma'lè, ponapa? Ta' pang-ghâmpang melakukan pelanggaran-pelanggaran. Tinggal. Bân samangkèn orèng seppona kamantan ka'dinto ampon atamba. Dhâddhi manabi sabellunna qabiltu, nèka orèng seppona namong bapa' dan ibu kandung, tapè samangkèn ampon bâdâ bapa' bân ibu mattowa. Nèka orèng seppo nèka. Dhâbuna ulama, "Aba'uka salasatun." Rèng seppo ka'dinto bâdâ tello', nomer sèttong, man waladaka. Orèng seppo sè dhâddhi sabâb kaulâ sareng parajunan lahir, bapa' dan ibu kandung kita, nèka sè palèng berjasa. Mon dhârâka ka rèng seppo, Pangèran ta' ridho. Nèka ridho Allah fi ridhal walidain. Ta' kèra berkat manabi kita ka'dinto pas dhârâka ka rèng seppo. Nah, manabi akabin, ka'dinto rèng seppona atamba man zawwajaka. Orèng seppo sè aparèng dhâddhi sabâb lantaran kaulâ sareng parajunan ngaollè jhudhu. Jhâ' ta'-bidhâ'aghi. Antara mattowa bân rèng seppo dhibi'. Maaf, dhâng-kadhâng. Mon ghi' alamar enga' sè asojud tadi. Dhing bit-abitan ollè 5 taon, 10 taon. Lèbât jhâ' dhân mattowana ta' pangaporana. Tapè kaulâ yakin mon kamantan, insyaallah ta' sakènto. Bân mattowa ka'dinto mahram, ca'èpon kètab, mahram bit ta'bid. Salanjhângnga. Samè sareng rèng seppo dhibi'. Artèna ompama, naudzubillah, mandhâr ta' apèsa. Ompamana apèsa sareng rajina, nèka pagghun ta' bhâtal wudu sareng mattowana. Nèka. Ghi' mattowa bân manto nèka. Mèlana ta' bisa pas aghântèna. Sè mangkèn panèka bâdâ orèng ta' patè bârâs. Cuma ka'dinto di luar kita, ya. Nèka pon viral neng YouTube nèka. Nèka bâdâ orèng andi' manto. Akhirnya sè mattowa sè lakè' ka'dinto selingkuh bân manto binè. Ghâridhu ka'dinto bân binèna dhibi' bân pottrana. Tapè ka'dinto bânnè rèng Islam. Alhamdulillah, mon sè Islam, insyaallah ghi' bhunten. Dhâddhi ka'dinto mahramnya mahram ta'bid. Dhimèlana manabi kita ngaghungè kewajiban abhâktè ka rèng seppo, samangkèn tidak hanya berbakti kepada orèng seppo kandung, tapi juga abhâktè ka orèng seppo mattowa. Nèka mattowa ka'dinto mon ta' kèng to-èsto, ta' kèra bâgi pottra. Sè arabât molaè ghi' kènè' nèka kan berrâ' nè, terutama èbhu mattowa nèka. Otabâ dhing rajâ èpondhut bân mantona èbâgi. Ka'dinto tanggung jawab. Bân tanggung jawab ka'dinto bânnè ghun tanggung jawab aparèng nafkah dhahir, tapi juga tanggung jawab moral, tanggung jawab batin. Bisa mengarahkan, mengayomi dan melindungi, mengarahkan keluarga. Sebab kita ka'dinto sebagai orèng lakè', langkong-langkong, nèka punya kewajiban kaangghuy masalamet abâ' bân keluarga. Nèka, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Dhâddhi ka'dinto berrâ' tanggung jawab. Tapè insyaallah, lamon kita nèka nyo'on tolong dâ' ka Allah bân ikhlas, akabin ka'dinto ikhlas karena Allah. Ghi' bânnè semata-mata napso. Ghi' napso bhidhâ. Mon ta' napso ta' ollè akabin. Makro jhâ' pon. Jhâ' pon kètab ka'dinto mon orèng ta' andi' napso pas akabin makro. Apa-napa? Sebab ghun èparèpot, tapè ta' bisa memanfaatkan. Samè sareng orèng, maaf, ngobu jhârân ghun makanè malolo. Mèlana makro, manabi orèng ta' andi' napso. Tapè jhâ' ghun napso malolo. Sè akabin ka'dinto niyatèn ibâdâ dâ' ka Allah, niyatèn araksa abâ' dâri hal-hal sè èlarang sareng Allah. Dhâddhi orèng ka'dinto manabi pon akabin, ka'dinto ca'èpon faqad ahraza syatra dini. Saparo aghâmana pon èjâgâ, terjaga. Sabâb lakar kabhutowanna manossa ka'dinto bânnè ghun adhâ'âr, ngènom bân compo' bân pakèyan, tapè terro long-polong nèka. Nèka mon pon dâpa' taghina terro long-polong, apa tidak dipenuhi, ta' kèra tennang. Ponapa lè neng dhunnya bâgi neng sowarghâ kan ta' kèra tennang, berarti. Dimilana kita ka'dinto manabi ampon dâpa' bâktona akabin, èpakon akabin. Liman istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj, ya, bagus teh. Dhâddhi, niyat araksa abâ' adalah hal sè èlarang sareng Allah, utamana perzinahan bân pendahuluan-pendahuluannya. Salaèn ka'dinto jhughân niyat ngèrèng lampa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabâb kabin ka'dinto lampana para anbiya wal mursalin, para sholihin. Insyaallah sadhâjâ para nabbhi, para rasul ka'dinto akabin. Ghi ca'èpon Nabbhi Isa ta' akabin, coma Nabbhi Isa ka'dinto bhâkal toron è akhir zaman. Coma dhing ampon toron kadhu kalèna ka'dinto bhâkal akabin. Ca'èpon sè ka'dinto. Sabâb parkabinan ka'dinto merupakan ibadah bân syarè'at bân ibadah sè kona bân sè langgeng. Artèna, sabellunna bâdâ parènta solat, sabellunna bâdâ parènta pasa, nèka akabin pon bâdâ. Bapak kita Nabi Adam alaihissalam ketika akan berkumpul sareng Ibu Hawa, ghi akabin ghâllu. Ghi carètana sè ka'dinto. Nèka ketika Nabi Adam ka'dinto sarèn, ka'dinto sareng Allah èpondhut tolang roso' sè kacèr sè palèng bâbâ, pas èbâdhi Ibu Hawa. Begitu Nabi Adam ka'dinto bungo dâri sarèn, pas bâdâ Ibu Hawa, ghi jhâ' rèng lakè' toman rèng binè'. Langsung èseddhinga nèka. Ghi semen-semen kocèng bân jhuko' nèka. Èseddhinga, èteggor sareng Allah, "Mah ya Adam, nantè' ghâllu, Dam. Jhâ' seddhing ghâllu." "Ka' ghun pasèra ka'dinto, Ghustè?" "Dhin bâ'na, iyâ. Kèng akabin ghâllu." Kabin. Kèng sè makabin ka'dinto bânnè bângolo, bânnè bâli. Allah langsung sè makabin. Dhâddhi ka'dinto parkabinan bhâjjhrâ ampon bâdâ sabellunna parènta-parènta ibadah sè laèn. Bân ka'dinto akan terros langgeng. Molaè dâri sowarghâ dhimèn sampè' ka dhunnya, sampè' ka akhèrat, kor maso' sowarghâ polè, akabin polè. Dimilana upayakan, dâ' remma kita ka'dinto sakèra akabin polè kalabân maso' ka sowarghâ, insyaallah. Nèka harapannya kamantan ka'dinto sè ka'dinto. Dhâddhi, niyaten ibadah ngèrèng sunnah Rasul. Bân niyat ponapa mabhunga rèng seppo, niyat nyarè turun soleh bân solehah. Nèka insyaallah kalabân niyat-niyat sè saè ka'dinto, maka parkabinan ka'dinto bâdâ ghânjhârânna, punya nilai ibadah bân ponapa bâdâ barokana. Sabâb manabi orèng ka'dinto akon-lakon niyatta ibadah, insyaallah barokah. Bân ètolongè sareng Allah. Orèng ka'dinto akon-lakon manabi ikhlas karna Allah, nèka ètolongè, termasuk rèng akabin. Nèka èdhâbuwâghi, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah qad istahaqqa wilayatallah." Dhâddhi orèng akabin karna Allah, orèng seppo makabin pottrana karna Allah, bhâkal ngolè partolongan dâri Allah, bhâkal èparèngana mampu melaksanakan kewajiban-kewajibannya. Nèka, sabâb orèng akabin ka'dinto bânnè ghun senneng, tapè bâdâ kewajiban. Sè lakè' wajib memberikan nafkah, wajib mengayomi dan perlakukan istrinya dengan cara-cara yang baik. Èsto ka sè binè', sè binè' sè ka'dinto jhughân wajib taat ka sè lakè'. Dan nèka termasuk ponapa parènta Allah. Insyaallah manabi kita ka'dinto jhât niyat ibadah, insyaallah kellar. Sami sareng sakejjhâ' aghi'. Bhâdhân kaulâ sareng para ajunan akan masuki bulân Ramadan. Ta' adhâ'âr molaè sobbhu sampè' maghrib. Kellar, Pak. Apa napa? Karena pon niat melaksanakan perintah Allah. Tapè mon ta' niat, kol 8 pon lapar. Nèka èstona nèser ka'dinto, berarti kamantan ka'dinto bhâkal para' pasa'an. Nèka mon ta' ollè dhâ'âr yang-sèyang. Bânnè ghun dhâ'âr nasè'. Ghânèka èpatirakat. Mon ghun adâ' aèr nasè', ghi' ghun bhâtal pasana. Ghi' mon sengaja dhusa. Tapè mon adâ' aèr sè laèn, bânnè ghun bhâtal pasana, bâdâ dhindhân, berrâ'. Bhâtal sakalèyan, kaffaratta 2 bulân apasana. Nèka ta' ollè tobâ 2 bulân. Nèka mon saarè. Mon bhâtal 2 arè, èkalèyaghi bhâi. 2 bulân kalè 2, 4 bulân. Sènga' jâ-kajâ. Kèra berrâ' ta' ponapa. Tapè insyaallah kol ikhlas, nyo'on tolong ka Allah, kellar insyaallah. Insyaallah mon kellar atirakat nèka, insyaallah dâ' budina kellaran polè, insyaallah. Dhâddhi, nèka niat cè' pentingnga. Coba niat ka'dinto jhâ' ko-cokopaghi ka niat. Praktèkaghi, mon niat ibadah ghi praktèkaghi. Parèntana Allah laksana'aghi, napa sè èlarang jhâuwi. Mon ghun niat malolo. Sami sareng andi' compo', compo'na katoro' teppa'na ojhân. Ghun èpandeng malolo. Arèya beccè'. Tapè ta' ghellem ongghâ ka attas ghentèng, ghi ta' kèra bherrâs. Ghi saka'dinto jhughân ibadah dâ' ka Allah. Insyaallah manabi pon ibadah dâ' ka Allah. Bhâghus ibadah mahdhah, ibadah sè langsung dâ' ka Allah panèka solat, pasa, bân zakat, bân laèn-laènna, maupun ibadah-ibadah dalam hubungan sareng manossa. Nèka alaksana'aghi parèntana Allah dalam hubungan suami istri, parèntana Allah dâ' ana', dâ' rèng seppo bân sabhâligghâ. Parèntana Allah dâ' ka tarètan, dâ' ka tatangghâ. Nèka mon sadhâjâ parèntana Allah nèka laksana'aghi, mastè èpabarokah. Sabâb nèka jhânjhina Allah bân Al-Qur'an, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Dhâddhi orèng ka'dinto mon beriman, bân ongghu-ongghu bertakwa, melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya sekuat tenaganya, nèka Allah bhâkal buka pintu-pintu keberkahan, bhâghus sè toron dâri langngè' maupun sè kalowar dâri bhumè, insyaallah. Para rabu, kèra-kèra panèka sè mampu bhâdhân atorraghi, nyo'on sapora. Ka'dinto manabi lom mator bânnya' kata'sopanan, kacangkolangan, kahilafan. Nèka sabâb lakar mon kamantan ka'dinto kodhu sambi aghâjâ' bânnèyan bân orèng kapatèyan. Nèka sakalè aghi nyo'on sapora. Bân moghâ-moghâ ghi' bâdâ manfaatta langkong-langkong kamantan sè kaduwâ bân sadhâjâna kaulâ dhibi'. Akhir, hadanallahu lima fihil khair wassalah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalangkong sè cè' rajâna attas burughân-burughân dâri Syaikhona.